Ida dané para penonton sareng sami sané dahat mustikayang titiang. Aksi pinaka purwakaning atur titiang. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Malarapan pasuécan Ida Hyang Paramakawi titiang saking sekaa drama gong Eka Bandana Pemecutan pinaka duta Kota Dénpasar. Prasida wenginé mangkin ngaturang sesolahan drama gong sané mamurda Radén Ayu Siti Khotijah. Purwakaning punan carita mawit saking putrining Badung Pemecutan, Ida Gusti Ayu Rai sané katibaning panyungkan rahat pisan. Mawastu duhkita kayun Ida murdaning jagat Badung Pemecutan. Kalané punika, jagat Badung Pemecutan waluyané karebin antuk méga. Remrem kawéntenannya. Malarapan indiké punika, Puri Badung Pemecutan ngawéntenang sayembara. Sapasira ugi sané mrasidayang nambanin Ida Gusti Ayu Rai jagi kangken semeton. Semalihnyané, yan maraga lanang, jagi kajangkepang alaki rabi sareng Ida Gusti Ayu Rai. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, punapi pamargin carita salanturnyané? Durus Ida Dané piarsayang malih jebos. Napi sané katur, mugi riastu prasida ngledangin kayun. Sakémaon, ten surud titiang nunas pawarah-warah, gumanti nyangin titiang titi pangancan, rikalaning nglestariang lan nglimbakang seni budaya. Inggih, wantah kadi asapunika pamahbah atur titiang. Denpasar menyalawi. Méh, penabuh duéné harus bang masih pantun. Ketenganan beli bubuh. Beri tepuk tangan buat penabuh. Kairing antuk penabuh duéné Eka Bandana Pemecutan. Sambel tomat misi pindang, asal semangat pasti ngidang. Kéné luwih-luwih penabuhé semangat 45, sing cara jumah tiangé nyambatin semangat 45 ajak muruk bleganjur, ajak pat, ajak lima teka kéto. Aduh, yén kéné kok sing ngidang orang apa, aduh, Ratu Agung. Béh, pamekasné déwék dini ada di jagat Bangkalan Madura, ngiring sumargan Dwagung Putra sané mapuspata Radén Cakraningrat. Ida luwih wicaksana ngamel minakadi jagaté dini. To né mawinan panjaké sutindih bakti ngiring Ida. Nyén ada bani, sing ada nak bani. Jeg lén kabinawa pisan mula ngiring Ida. Wéh, Ratu Agung. Ada jani lantas déwék dini asli wong Bali. Oh, uli jagat Badung mamecutan. Dini jani mamarekan madan di Bangkalan. Éngkén jelané jani kasatuang. I déwék ngetut puri pamargin Dwagung Stri. Duk riin Ida maparab Gusti Ayu Rai. Sané suba kajangkepan maalaki rabi ngiring Dwagung Putra, jani suba magentos parab Ida Radén Ayu Siti Khadijah. Jani lantas déwék dini mamarekan ajaké di Bangkalan, bén mani bisa di IKN jangé, bén puan bisa jang di Amerika, bisa Ameriki, bén Amerika, bén Ameriki. Kéweh, kéweh gati kéto. Ngelah nyama madané bengir. Jeg tuah mula cada adané bengir, jeg sengir dayané. Ibi puan urin ngurukang basa Madura, jeg pragat cara daerah di Bali, Kintamani apuan, bisa bén mani, bisa bén puan, bisa sing ada lung. Tuh, kéweh men ngelah nyama kéto. Wéh, da nyén orangé bengal, yén sing mula ngelah daya. Tuh ada panyeroan-panyeroan Dwagung Istri, ya. Tuh, di sana, urin nguruk basa Bali. Eh, basa Madura, basa Madura. Cara nang orang satu kali merengkuh dayung, dua tiga pulau terlampaui. Oh, nguruk basa Madura man. Ledek-ledek tur nyolek-nyolek man. Tuh, di sana urin nguruk kan. Sing cara nyamané i bengir tuh. Biar ya asli wé dini. Sing ramah. Sing bisa. Eh, sakal. Sing ramah, biar ya urin pribumi dini. Sing ramah, pakai nota, apa kata? Wéh, mara nengok ngidang wada nawang cini. Wuh! Lampu mati di pinggir kali tak iya. Menanti si buah hati. Wah. Apa nih? Hidup ini cuma sekali tak iya. Nikmati, Cong. Wéh. Wéh, untuk pantun cang satakro belah ngelah. Sampean punya pantun tak iya? Ngelah. Yang punya sampean pantun tak iya? Yé, punya saya pantun. Ke pasar lewat Sarigading. Denpasar tiada tanding. Sampean pinter juga di pantun tak iya? Yo, urin saya satakro belah saya ngelah pantun. Satakro belah tak iya? Benar. Saya bisa pantun ini tak iya? Apa? Tun pantun tak iya? Sampean penjor. Sampean ini kalau ngomong Madura kayak es sampean. Eh, kayak es gimana? Bercampur kayak. Bercampur, kalau nggak bercampur gimana saya kita bisa membudayakan NKRI? NKRI harga mati. NKRI harga mati dah ya. Ya. Sampean sudah bisa bahasa Madura, Cong? Wah, gimana sayanya bisa bahasa Madura? Kamunya saya uruin, kita mani apuan gitu kan nggak bisa saya belajar bahasa Madura ya. Apa itu kita mani pupuan, Cong? Cong. Wah. Eh, Eka masih waras ya, Eka bukan bencong. Mah, sampean sudah 3 tahun di Madura kayak. 33 tahun baru saya. 3 tahun, Cong. Kalau Cong itu namanya kacong. Kacong itu namanya orang cowok di Madura kayak. Oh, kalau cowok itu cong itu ya? Cong kacong kayak. Cong kacong. Kalau cewek? Bing. Apa? Bing. Oh, bing. Pantas di Bali juga bing. Oh, di Bali juga bing deh. Ya, kalau di kebinan pasti bing deh. Apa artinya hati ini buka pasti kebing-kebing kayak corona. Sampean ini janji tidak ada ke mana. Sampean ke mana tadi deh? Ye, saya di sini kemarin sampean berjanji sama saya jam 7 sudah ada di warung. Jam 7 sudah di warung deh. Benar. Saya sudah jam 6.30 saya sudah di warung deh. Jam 6.30. Ya, saya jam 6.15 sudah ada di warung. Di warung di mana sampean ngantosin saya? Warung depan rumah deh. Alé-alé nang benar nih sampean ini. Loh, sampean bilang jam 7 di warung. Jam 7 di warung. Saya sudah di warung kayak. Sudah di warung. Sudah di warung saya. Eh, kamu kalau ngomongin janji jangan aneh begitu. Hormati tamu spesial. Maksud sampean? Ibu Putri. Ibu Putri lah ya? Ibu Putri, malam hari ini Drama Gong Kota Denpasar kita tahu. Wah, tepuk tangan kamu saya ini. Tepuk tangan. Hei, jani kan bocah maan di PKB ngenyek kalangan ini. Biasanya cang menghadap Bu Putri, biar ke kantor gubernur di bidan. Nah, jani spesial. Spesial. Bu Putri menghadap cang. Nih, kan. Buat mundur sama gurunya. Eh, kenal sih. Eh, boleh tuh jadi pakai gitu. Kenyal. Man beliana orang gitu. Masih kamu itu bahasa Bali? Beliana. Beliana, kamu bisa bahasa Bali, bahasa Bali kan, Angon? Bahasa Bali. Oh, yang benar kamu sama Madura. Boleh, desa. Oh, boleh, desa gitu. Boleh, desa. Woi, cara jani. Kengken? Cara jani, cang orang depan jam 1 kumpul dini. Jam 1 kumpul dini. Beliana, dija parkir, gitu kan. Dija parkir? Ah, di tempat spesial di samping ada Chandra. Di belakang ada Chandra, gitu, nah. Nah. Oh, pasti main parkir. Saya mau parkir. Oh, kamu cang mencelap. Mencelap, beli. Cang pragina, ci pragina. Pragina. Ngajak pragina 14. Oh, kita mencelap. Maksudnya kayak gitu? Sing baha parkir itu. Sing baha mencelap, beli. Aw. Suba beli orang, titiang pemain Drama Gong Denpasar. Bang orang, cang ampura, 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 panitia kan gitu. Sing main parkir, beli. Sing main parkir, cang. Parkir, payu. Weh, terpaksa cang liu lah nyamon ini. Liu di lah nyamon. Liu. Man. Di parkir VIP, cang. VIP dija? Di Banjar Kepisah. Ayo, double date cang man itu. Double date ngengken? Parkir mobil cang man. Begitu? Nasi goreng cang man. Aduh, bisa? Dagang nasi goreng sampai banyak tuh. Aduh, men jani kengken di emosi cuma parkir nih. Eh, sing emosi. Ah, tahun depan evaluasi lagi. Evaluasi, mangda sami pragina polih tongos di ruang parkir panitia. Ah, benar. Ya, suba kukung orang ya. Bapak sampah menika. Pak, tiang pragina, Pak. Pragina apa kamu? Saya pragina Drama Gong. Biar kamu drama, biar kamu. Kenapa? Nggak boleh masuk. Dalam hati bergerimut, cak. Karena awak cang cenik. Pura-pura nyemak HP. Kan nelpon Diana. Begitu. Ternyata HP cang mati. Aduh, tuh mau HP. Doang si HP. Apa? Harapan palsu. Makanya cara jani. Ngiring jani kena ngelah nih makan. Gampang nanti aku. Oh, inggih. Jana Kerti. Jana Kerti. Memuliakan manusia, patuh masih cara raga memuliakan yang seniman nih. Awi yang cara raga turun-turun ngidang raga majalan joh ngalih lokasi. Yang cara pragina lingsir-lingsir, diisi tas parkir, mai majalan ke Ayodhya. Sing masalahné kéto. Man. Diisi nak lingsir parkir. Diisi nak lingsir parkir. Kudang pis lah kéto. Menjadi satu bulan pendasar nih, kan? Sing masalahné parkir, maya parkir. Man. Ada dagang itu tuh. Begitu? Kudang dagang aja itu. Senang dia. Bli. Oke. Beli kerja sebenarnya dulu nih. Yé, cang pengantos ini, udah ini, Ngir. Wih, cang kanti sakit pada sangu ya sampi, cang urus sampi beli kita mana bisa? Oh, sing urus sampi sakit tuh. Nak kanu karapan sampi dia ada Madura. Eh, saja, aduh, maro cang inget. Bulan depan gua ada karapan sampi. Suba ada karapan sampi. Apa ben luh-luh dini nak demen cang karapan sampi sakit tuh? Demen ya ada karapan sampi. Demen. Menjadian. Kira caranya. Oke. Cang uling ini nak bawon bayun cang, eh. Bawon bayun beli men jadi kéngkén. Nah, cang nak dot olahraga, Mas. Olahraga jadi. Benar. Kéngkén olahraga cara beli ya. Kéné carané. Kéngkén. Bagaimana kita caranya? Yang namanya budaya. Mempersatukan budaya beli, budaya cang. Benar. Mana cara beli ada karapan sampi di Bali? Weh, ada. Sing kauh né di Pulau Bali ada madan Jembrana, itu madan makepung. Oh, yang cara beli ya, ada karapan sampi tapi makepung adané. Makepung. Iya, cang di Madura ada karapan sampi. Mana ada cara beli ya, ada masih gambar apa nih? Musik pendamping nih. Woi, ada. Apa adané cara itu? Do madan jegog. Oh, jegog. Tenang dia. Iya, iya, iya. Itu yang karapan sampi madan di Bali. Di Bali. Benar. Ya, di Madura ada masih musik pendamping nih. Apa? Saronen ada. Oh, saronen. Saronen ini. Kata nolé, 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 gitu. Oh, beda. Oh, benar. Oh, jadi kayak gini beli ya? Yé. Beli di sampi nih. Ah, jadi sampi, kan? Coba malu kéngkén jeneng sampi Bali ya, coba malu kéngkén. Sing apa? Sing coba kéngkén. Yé. Des. Baik. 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 Jangan malu. Oke. Sejak kapan sampi mengganti bungutnya cara Garuda? Wah, aduh. Sing nawang cingir. Oke. Nawang cing, apa nih, patung Garuda Wisnu Kencana. Patung Garuda Wisnu Kencana? Oh, Garuda nih bungut cang bang rumah. Nah, nah, nih, beli jadi kéné, sampi men cang jadi apa dini? Jadi kusir. Oh, jadi kusir. Benar. Coba sampi malu ulang. Nah. Ret, ret. Wah. Woi. Pang gagah. Bepas nih, bepas, biar ada, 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 bepas, bepas. Oh, tinggal ngaper kéné. Bepas, bepas. Iya, bepas. Wow. Kan, kan bemani cang kéné, dong. Ané ini kéné nah. Engkén. Cang mang beli clue. Engkén. Yén ang ke kanan. Ang ke kanan. Yén ku ke kiri. Ke kiri. Au. Wah, cenik kayak itu. Ini udah cik, don apa, cang? Latihan, udah latihan. Nah. Ang. Ang. Ai, ai, op, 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 op. Ku. Ai. Ang. Ku. Ang. Ku. Ah, ku. Woi, tenang. Mel. Rumah cang nang sampi Bali apa? Gitu sebenarnya. Wis sampi buang dah itu. Engkén. Ang tu ke kanan, ku tu ke kiri. Ang tu ke kanan. Ah, tes. Ah. Kiri. Ah, pas, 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 pas. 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 Wah. Jadi, jak kéné sampi perkara sampi ini. Nah. Wah, nah. Oke, ini sampi balik ini, sampi balik. Nah, nah. Ayo, hei, bos, ini bocah kan? Ah. Ah. Engkén. Aduh. Engkén, engkén. Wéh, tes di latihan ada sekéné. Bli. CCTV pribadi ya, cari. Sing, Bli. Engkén. Yén cara di Madura, semakin keras nih ngebuk sampi, semakin énggal live-né. Gitu. Ah. Sing trima, cang. Iki, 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 kenapa ya? Ciri sampi. Ciri sampi. Ciri sampi. Cang. Wes, udah, udah. Oh, nah. Mulai jam 1, cang, ya, udah. Siap. Wah. Wéh, nelu, nelu. Nelu. Oh, situ, cang, nah, nelu. Terus ngajar aja belum latih ini. Wéh. Sampai muani. Ah, ini dulu. Ini. Warna coklat apa warna putih sampai? Yang biasanya warna selem. Oh, selem. Sampai muani warna selem. Pernah. Warna selem. Ngalih. Ang. Nén. Angku, angku. Wéh. Bahan petal, Ci. Mungkin sampai bisa. Aduh. Monto kan sisa bisa, eh. Ini kan sampai ya. Cang, ini. Ah, contohnya, Jat. Lo, Ci. Nah. Ini, oh. Oh. Hai. Hai, ini sampai. Nah. Hei. Jalan. Ah. Ah. Sabar. Jangan emosi. Apa? Nih. Woi, panitia, udah ngalih pragina kéné. Ada latihan sing teka, sing teka né pantang-pantang di mana? Nih, nih. Apa? Yang malu. Apa? Nak mau cara. Nak mau cara. Ah. Tuh, telur udah kot. Malu. Saja sebenarnya latihan sing lain. Wih. Asli ini, Bu. Wéh, ternyata mangkin di pesta kesenian Bali, di kalangan Ayodya, baru tiang nawang ngelah keturunan darah biru. Biru. Bu. Belum. Iya nih, iya nih. Kencang. Ah, gantian. Cang, ini. Ah. Cang, ini. Ah. Ikan. Ikan. Wéh. Nih, kan sebenarnya nih. Tenang, Bli. Bli. Engkén. Sakit pisan. Sakit, aduh, sakit. Bli. Engkén, oh. Oh. Engkén. Tidak ada pelaut yang hebat ketika terkena angin kecil. Pelaut tuh hebat pasti karena terkena badai besar, Bli. Benar. Patuh masih cara Bli ya, cang menyama. Tujuan cang uluk-uluk Bli tuh sing ya dolén. Panyanan-panyanan, nih adin Bli, nya uluk-uluk, nya liang sing uluk-uluk Bli. Ngangin Bli, orang ngangin Bli. Ngauh, sing ngauh, orang ngangin kok jurang, ada satu ya Bli. Saja nyengir. Karo jani cang nawang keneh ci manyama ajak cang nang sekat. Nah, pacara sepit raga nyama. Pun Bli pun cang bareng-bareng, belus Bli belus cang bareng-bareng, oh. Apa lah, Ci? Pun. Sepit teh pun bareng-bareng kita. Ah. Woi, jumah cang sepit teh sing pun. Ah, sepit apa sing pun? Sepit stainless. Tenang, Bli. Stainless sama Bli. Zaman jani aja ada stainless. Eh, ada. Engkén. Wah, kan. Aduh, Bli. Engkén. Bli emosi gitu, Bli. Sing cang mara seken nawang jani keneh ci nyama ajak cang. Nah. Eh, sing orang ci kéné ben-ben pradé kemani cang melali nyang kita saga orang cang angin-angin cang. Nah. Orang mati angin bonya cang. Nah. Terus jani di kamkam Ida Anaké Agung. Di kamkam Ida Anaké Agung. Oh. Engkén. Jana Kerti ya. Jana Kerti ya, margiang. Memuliakan manusia. Memuliakan manusia, pang dadi nyen manusia anggur. Kita nyen Anaké Agung suba ngaé pesantren, Bli. Pang Ida raga nuntut ilmu, pang ngelah raga ilmu pengetahuan. Oh, saja nyengir. Yén suba kéto. Engkén. Sawiréh jani suba. Ini padan panumaya galah. Eh, suba panumaya enggak, kan beli ini. Engkén. Nén malu. Engkén. Adi mana kelas kene buat beli bagus kan beli. Engkén. Bagus kan beli. Dong panumaya galah bagus kan jadi dong. Pasti ada depan ini. Ah, sing ada. Eh, jujur ini kayaknya. Sing ada. Ini udah bagus. Sing ada. Pasti dia demen ada sekar lah. Ini orang. Lo sekar. Lo sekar. Oh. Ini bodine semok. Ah, ini bodine semok, amun gepah ya, lo. Weh, ini. Ini nak sing demen aja lo sekar. Mau kejam. Nyanan demen moni-moni. Konyang takon tuna-tuna di Bangkalan pasti demen jak Luh Sekar. Men cara beli jani kéngkén demen? Demen saja, aninya sing demen jak Luh Sekar. Beli. Kéngkén? Kéwala kéné ya. Kéngkén? Luh Sekar tuh nak tunang cang, Beli. Tunang cang. Beli. Beli. Kéngkén? Da malu bersedih. Kéwala sekoné nyén beli mai mamara ke Bali, ke Bangkalan Madura, cang suba né marang beli Luh Sekar. Suba, tapi beli da patah hati, jangan sakit hati. Luh Sekar nak maan masih ngoto ya, cang. Orang ya. Ya, ayu dulu ya, beli. Luh Ayu. Luh Ayu demen jak beli. Oh, né bodiné sémok, jitné gedé, muané cara babi dah. Jeneng cara babi. Hah? Cara Barbie gitu nah, eh. Cara Barbie? Oh. Cara Barbie dah. Cara Barbie. Iya saja. Waduh. Lelu. Tapi kéné né. Kéngkén? Ngerayu cang sing bisa. Yén di Madura beli ngerayu, suba cara bahasa Indonesiané ngasih bi. Kéngkén tuh? Suba basi. Suba basi. Suba basi. Kéngkén apa? Yén jaman jani gegending anggon anak luh ngerayu. Gegendingan. Yén suba nyak beli magending, nyak menjukut Bali nak ada. Kéngkén? Melon. Wah, yén masalah gending magending, cang satak karo belah lah gending. Satak karo belah winawan. Oh. Contohnya sih. Kéngkén? Siap jurungan kena tebak di kalangan. Benar apa gending dia? Oke. Bungut bicara siap ada bujuk. Mending, mending apa mau cara tuh kawan tuh? Beli. Oke. Cang ada nama dan pidan sesepel anak kecil. Sesepel anak. Nah, pidan. Cang bekel pidan tuh anak asal bong né gending Gus. Pasti cening bin mani kal jadi cowok playboy gitu kan. Oh, playboy. Asal né gending Gus makejang ada demen. Benar. Tuh ada. Oke. Cang saja gitu. Sat siap gedé itu. Penyet mundur di belakang. Mapan catatan tuh di Beteng Galang cang. Beteng Galang, Beteng Galang kan jani kéné malu latihan gending malu. Latihan gending. Latihan gending malu. Ijo latihan. Ini pemanasan. Hai, lo dini latihan. Ijo. Di duri kawan latihan. Di duri latihan. Oh, pas sing ada nawang gending. Jadi kan pemanasan malu. Pemanasan malu. Oh. Iya, gedé. Yén cang yén mengeja, beli ngatiang. Cang ngatiang. Beli ngatiang. Oh, nah. Oh. Ba. Wow. A ka u ku dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Ya, ya, ya. Wah, wah, ini. Ulang, ulang. Kalau disatukan, aku ini bojog. Kéngkén? Kalau disatukan, adi cang bojog. Kéngkén? Ulang, ulang, ulang. Kéngkén, ulang. Kéngkén? A ka u ku dibaca aku. I N ini dibaca ini. B O J O G dibaca bojog. Kalau disatukan, ini bojog aku. Itu. Ini kan kalau disatukan, aku ini bojog. Oh ya. Kan benar. Ini caranya. Menyambungkan pang cek kan, Man? Pang cek ya, Man, Man. Benar. Oke. Jadi menyambungkan kata dengan cepat. Nyambung kata dengan cepat. Oh. Nah. Tiang sing teno, tiang teno. Tuh, harus cepat. Tiang sing teno, tiang teno. Benar. Nah. Harus cepat. Nah, ulang, ulang, ulang. Nah. Sing ada pengulangan. Nah, kecil. Nanti kita lihat. Ini dia. Nah. Nah. Tiang masih benjot. Tiang benjot. Tiang masih teno. Tiang teno. Tiang masih bojog. Tiang bojog. Oh, jelas. Antara bojog dan lutung bisa berkomunikasi. Cuman sesama bojog yang bisa berkomunikasi, itu nak beli. Oh. Beli bojog ini cang sang ramo. Ah, Rawano. Beli. Kecek. Beli. Kecek. Engkén? Inget swadarman raga, Beli. Au. Mapan jani suba tengai, suba tajeg Sang Hyang Baskara Dipati. Saja, Ngir. Pang sing ulian raga jak duur rat wibawan Ida, eh. Saja. Ini. Pang sing ulian ci jak cang rat wibawan Ida, eh. Benar, ini. Yang bantu semua. Nunas sugra titiang Radén Putra. Yukti patut sakadi atur beli titiang ibengan indik bawa téja muang kagungan Radén Putra. Nunggil ring Palungguh Radén Putra. Paman, Paman bengal kelawaning Paman. Titiang. Da ja Paman besanget buka ngajunin anggan gelah. Mapan sahananing manusané ané madan maurip di gili jagat, tuah muponing karmané suba niwati. Tuh mawinan gelah Paman, kéto sarwa prana. Patut iraga setata éling, samalihnyané ngrastiti ring diri. Madan, pamekasné ada gelah dini ring Paman di Bangkalan Madura, apang setata jak makejang nemu ané madan. Nggih. Patut kencang botanan Ida. Masih tanur sarwa. Artinya, Beli? Beli masih contoh jani. Kan Radén sinah boh. Sinah boh, mereka boh baik. Yén ben mani sinah nyuh. Sinah nyuh, sinah boh baik. Ih, yén udah kita suba ngerti ya, nih. Kéwala ada yang pulau cang benar tuh udah sampai hasil ke tadi. Kenapa tuh? Pakai cicing ya? Wah, pakai cicing apa? Tuh udah pakai cicing, Paman. Raos Paman bengal nak mula benar. Sahananing benih ané tanem Paman di diri jagaté bakal nemuang hasil. Sing jadi entikané dogén. Walau ling pelaksanané raga jak makejang, pang hari itu dan madan kerang. Duung Paman matimbang pelaksana di jagaté, bakal luung pakupon. Walau yén jelé Paman matingkah, sinah jelé bakal puput. Karena nak cicing Paman, sing jejani pupuk Paman, bisa ben mani, bisa ditukar ring tekané. Kalau orangnya niki tuh, bangkéng cicing, Paman bengil gitu. Yén liu Paman nanam bangkéng cicing, gimana dong liu Paman lagi bek mesti terus gitu. Nénten, nénten, Radén Putra. Niki wantah anggén titiang magegonjang sareng belin titiang ibengan. Mangda nénten niki tegang-tegang. Di bawah boleh tegang, tapi di atas tidak boleh alias pradingin, Radén Putra. Wéh, wéh. Awak. Kenapa lagi itu bener tegang di luar tinggi, kalau kas lah. Maksudnya di darat Radén Putra. Beli. Kita yang suba beli, kondén cang pragat atau cang caklok anu beli. Makanya yang ada beli mani memunyi pindah-pindahin malu. Maksud cang orang busan, betén lu ada tegang di atas dingin, basangnya ada yang panas, kéwala pemikirannya harus dingin beli. Terus gitu. Pang sing tersesengake. Emosi sesaat, sengsara selamanya. Oh. Itu punya kena nih Paman bengal ring salah ke nampi itu mengken men. Kéwala yén dadi bergelah ide Paman. Ketekane nyama lan iraga paldek kepenyu ngajak. Mungkin Paman luung kapininganan, yén sing bisa Paman ajak nyama tugelan pedidi, sing masih ada guna. Saling isin tuh nih cara sepit tuh, dong orang sepit stainless. Sing nggak pun-pun. Kita nunggu ya, waktu. Kéwala Paman. Pamekasné ada né gelah dini ring Paman di Bangkalan. Duké pidan. Sida gelah nyarengin pasayang bapan. Tekan ring Puri Badung. Mapan putrin Idané Sang Nata Ratu ditu, Gusti Ayu Raya. Nak sungkan paman. Olih dané suba gelah marengin pasemayan, sida gelah nyegerang putrin Ida Sang Nata Ratu. Jani suba ajak gelah bareng-bareng pinaka jan patni di puri. Nampin gelah Gusti Paman sekalian. Keparek jani Radén Ayu Siti Khadijah. Sayuwakti sakadi ten kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Yén pineh-pineh titiang néwék sampun makudang tabib balian para ratu, nénten prasida ngadih kénak Dwagung Istri tur nagingin Dwagung Lingsir ring Puri Agung Pamecutan, Dwagung. Tunas nugra titiang Radén Putra. Yéning nénten titah Ida Hyang Parama Kawi, dados pangratu manten sané ngadih kénak Dwagung Istri. Duh suba nyén paman, duh surut-surut nyén paman bareng-bareng resiki. Lah makani sida gelah nemu ané madan karahajengan. Suba jani paman. Nggih. Kedalang, oké paman jago. Jadi sing kéné paman. Nggih. Ada né gelah ngiring paman di Bangkalan. Né jani paman bengal. Udah timpang suba ngiring gelah dini. Wéh, yén wilangan titiang sampun tigang warsa. Pun timpang. Sayuwakti. Suba kresep paman bisa mabasa Madura. Wah, sampun. Seken. Sampun. Apa basa Madurané seken? Ah, seken. Saja nih. Basa Bali ya, oh, saja. Dadi kutis semuanya gitu. Nggih. Apa basa Madurané saté? Té saté, Pak, ya. Té saté. Nggih, saya ngerti. Oh, sampean tadi bisa orang saté-saté. Nggih, penjor. Yén basa Madurané lipat? Tong lontong, Pak, ya. Terus sampean dibantu orang tong lontong bisa lung bong paman ini. Nggih, macan telung bulan tiang bisa nyeleng bong tiang. Bong dia gini. Jadi gini, paman selesai ngajak gini macam itu. Kali mungkin jadi kenapa? Engkén bisa pesen ya. Beli. Engkén. Cang, tes beli. Cik datang. Ah, iya bahasa Madura B. B B saya. Iya tahu. Tahu tah saya. Iya tahu. Tahu tah saya. Tahu tah saya. Hei, aku tahu tah orang. Menipun nyikin di tiang toh. Yang satu kata menjadi dua, ibu belakang menjadi empat ya. Nggih. Apa namanya dulu? Tahu. Tahu. Ya tahu sing gitu. Men punapi? Ya tahu. Nggih. Tahu tah ya. Ya, punapi? Ratu Dwagung. Ten dados Ratu Dwagung. Nah, iya. Paman, terus liu lah masih si Bude sing itu, nah, bener ini ada anak melajah, sedang sing itu. Ayo, waktu. Lah dadi nama guru. Ada yang tahu sing dadi orang tahu. Menapi sepatut? Utak, iya. Oh, tahu, tak, iya. Tahu, tak. Belah milu, kono keselu. Dan aku, pada tahu, tak, iya. Aku tahu, tak. Eh, pelih raga matur néné. Minab Ratu Dwagung ngising. Tah-tah Ratu Dwagung. Sugra titiang Ratu Dwagung. Dados matios sané mangkin tata wedana, wénten iwang titiang sareng kalih. Paman. Titiang. Buat batin paman. Ané setata ngiring belah dini di Bangkalan. Inggih. Sing ada kuang, sing ada lengkah. Kéwala ada sungsut kayun gelah jani sing ada lén paman. Tapi mawinan. Adané nyén suara patra. Kekanuning Puri Agung Pemecutan. Pang sida ja putrin idané pamekas rabin gelahé mawali ka punika macegat. Mapan ditu nganten ada karya mabuat, wénten di bumi punika mawinan dadi seperti punika. Béh, Ratu Dwagung, yén sampun akasadi asapunika, rauh saola pratra saking jagat Bali ring jagat Badung Pamecutan, dados Dwagung nénten kayun lunga mrika ka jagat Bali, kan polih Ratu Dwagung rekreasi lho. Kemudian rekreasi kadén pamané ke Ceko Maria. Kénten, kénten Mesir apa? Refreshing, nih, refreshing. Nggih, udah dekat sana, boleh refreshing, lali, lali, lali. Yén kayun ngelah suba ja kéto, Paman. Nggih. Dot bin ngelah ning ngatur acara jani refreshing, refreshing. Nggih, ketemu kangen, rindu ajak mertua, sing Wati. Tidak kuala di pelengan jani, sing sida gelah ning marang Paman. Mapan gelah dini pinaka manggalaning parum agung para ratu di jagat kami. Yo, yen amen gelah sing sida marang jalan ya. Kénten, yén kaya sapunika, banggiang titiang, adin titiang, kasarengin dalem panyeroan-panyeroan druéné, ngiring Dwagung Istri jujur tanah Bali ring Dwagung. Dong Paman sadia bakal ngiring rabi gelah. Iya, gitu, Paman. Nggih. Pas sedang kasih Pak sida gelah cunuk dari rabi malu. Jadi, nah, ngiring lah ke mana? Inggih. Mangga titiang sairing. Nggih.